Ko tētahi o ngā ara i whāia e te kāwanatanga i te tīmatanga o te rāhui whakamohoao, ko te whakatū i tētahi hongere ako mā ngā tamariki, mā ngā taiohi hoki. He kaupapa i whai wāhi ai ngā māhita arā a Whaea Erina rāua ko Matua Te Mete ki te whakaako i te reo Māori kia Aotearoa whānui. Kei a Te Rauhiringa Brown ngā taipitopito. He kaiako kua huri hei kaiwhakataki pouaka whakaata ki te ruirui i ngā puana nī o te reo Māori mō ngā uri whakatipu o Aotearoa. E waimarie ana i tōku reo. Kei te mōhio tāua, nē, te maha, te maha o ā tātou whanaunga e noho pohara ana, Kare te korero mo te putea, kei te korero au mo te reo, me te tuakiri, me te ahurea. Na reira, ae, waimarie katoa au kia, kia tau ki tenei taunga, me te toha, me te hora i to tatou reo ki, ki te motu. He kaiako ahau i te taha rumaki ki Te Kura Ā-Rito o Newton, Newton Central School, kei te pokapū o te taonge, tāone, ā, Oh, he rerekē tēnei āhuatanga te ako mamao, ā, hoi anō, ā, kei te hīkaka ngā tamariki, kei te aro ngā tamariki. Ā, kua takitoru te kapa i te kaiwhakataki hou, i a Korotuatua. Kua kite au i ngā mea katoa, ā, ki te hia whakarongo te tangata, ka kōrero au. Ao mai, he kaiako a Te Mete Lowman ki te uru o Tāmaki, Pō mai he toa tauā mō te reo Māori. Ko te wero kua hikina e au, me pēhea e whakahihiko i te tangata ahakoa Māori mai, kore Māori mai rānei, kia arohaina te reo. Nā, ki au nei koia te tuatahi, nē? Ki te kore whai koha ki te reo Māori, Ka hua poto tō huarahi ako me kī. Hei tā Erina Henare Aperehama, ko te whāinga matua kia whakatō i te kākano o te hiahia kia tino pīkoko mai te hunga ako ki te reo Māori, ahakoa ko wai, ahakoa nō hea. Ko te tino hiahia, ā, kia whakamahi rātou i te reo o ia rā. Ā, koira te aronga, ā, kia whakaako i ngā rerenga, i ngā. Tūmomo kōrero e hāngai ana ki ō rātou mahi. Koia rā te whakatinanatanga o te kōrero, ko te reo kia tika, ko te reo kia rere, ko te reo kia ngahau. Te Rauhiringa Brown, Te Karere.